لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وناصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, иншаАллаху Тагъала, бюгюн бизге Аллаху Тагъала рахмат этиб, сюйюмчю халда, бизге сюйюмчю айтыучу этиб, эм да бизни къоркъутуучу этиб джиберген сыйлы Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, сейирлик затларыны юсюнден, аны бизге айтхан сюйюмчюлюклерини юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллаху Тагъала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллаху Субханаху ва Тагъала айтады сыйлы келечисине: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Аллаху Тагъала айтады: «Эй файгъамбарым, — дейди, — эй келечим, — дейди, — биз сени шагъат да, эм да сюйюмчю айтыучу да этиб, джандетни ашхы къулларыма, мени таныгъан, меннге бойсуннган къулларыма сюйюмчю айтыучу этиб, эм да ассы къауумгъа да къоркъутуучу, джаханим азабны сакълагъанын айтыб, къоркъутуучу этиб джибергенбиз», — дейди Аллаху Тагъала келечисине. Эм да Аллаху Тагъаланы хакъ джолуна чакъырыучу, Аллахны эркинлиги бла джарыкъ нюр чыракъ да этиб джибергенбиз, дейди Аллаху Тагъала. Къарангылыкъдан, имансызлыкъны къарангылыгъындан, адам улуну Аллахсыз болуб, хайуанча джашагъанларындан иманны, исламны нюрюне, джарыкъгъа, Аллахларын танымакълыкъгъа чакъыргъан джарыкъ чыракъ этиб джибергенбиз, дейди. Сеннге келген, сени излеген, сени таныгъан Аллаху Тагъаланы джарыгъын сени бла танырыкъды деген, Аллаху Тагъаланы джолун сени бла таныучу этерикбиз биз, дейди Аллаху Субханаху ва Тагъала келечисине. عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن أبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Абу Хурайрадан келеди бу хадис: «Мени умметим бютеу да, бири да къалмайын джандетге кирликдиле, джангыз кеси джандетге кирирге излемей къалгъанла болмаса», — деб айтды, дейди, Аллахны келечиси. Сора асхабалары сейир болуб соргъандыла: «Эй Аллахны келечиси, сора джандетге кирирге излемезлик ким боллукъду да?» — деб. Ол заманда Аллахны келечиси джууаб бергенди: «Меннге бойсуннган джандетге кирликди, меннге бойсунмагъан а джандетге кирлик тюлдю, ол джандетни излемейди, джандетни унамайды», — деб айтды, дейди. «Олду хадисими магъанасы», — дегенди. «Мени джолум бла мени ызымдан келген барынг да джандетде боллукъсуз, — дейди. — Алай а мени джолуму кери ургъан, ол кеси джандетни излемеген къауумданды», — деб. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, бюгюн хутбабызда биз бюгюн юлгю болуп, дин устазыбыз болуп келген Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны ашхылыкъларыны, иги халисини, аны бизге юлгю болуп келген затларыны юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллаху Таала. Аллаху Таала бизни кеси башыбызгъа атып къоймагъанды, джамагъат. Джорукъсуз да къоймагъанды. Бизге кесини келечисин, саллаллаху алейхи ва салламны, джибергенди. Бизни тюз джолгъа салыр ючюн, башха къауумлагъа келечилерин джибергени кибик, Аллаху Таала хар къауумгъа да, кесигиз билесиз, келечиле, файгъамбарла джибере келгенди. Эм да Аллаху Таала ахыр келечисин Мухаммад алейхиссалату вассаламны башха файгъамбарлача болмайын, джангыз бир миллетге джиберилмегенди. Джер юсюнде ахыр кюннге дери ненча миллет джашарыкъ эсе да, адам болсун, джин болсун, аланы барына да келечи этип джиберилгенди Мухаммад файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Келигиз, сора аны иги халилерини юсюнден хапарларыны эсибизге тюшюрейик, джангыртайыкъ, билмеген, эшитмеген эшитейик. ИншаАллаху Таала, ол бизге юлгю болуп, биз анга сююнюп, сююп, аны джолун барыргъа себеп болур ючюн, иншаАллаху Таала. Файгъамбарны бир шартлары олду, джамагъат. Ала бары да миллетлерини эм ашхыларындан болуп чыгъып тургъандыла. Нек, ким болса да алагъа къауумлары ючюн айып этмез ючюн, неда башына файгъамбарлыкъ чакъырып айланады деп айтмаз ючюн, къауумун ёрге кёлтюрюрге излейди деп айтмаз ючюннге, Файгъамбар алейхиссалату вассалам, Аллаху Таала аны кеси сайлап, гитче сабий кюнюнден не тюрлю аман затланы барындан тыйып, Аллаху Таала аны кеси сабий кюнюнден да юлгю этип ёсдюргенди. Файгъамбарлыкъ келгенчиннге огъунакъгъа аты Мухаммад Амин болгъанды, ышаннгылы Мухаммад деп. Бизни Файгъамбарыбыз да, саллаллаху алейхи ва саллам, арабланы эм ашхы халкъларындан болгъанды, арабланы ичинде да эм ашхы, эм белгили къурайшлеринден болгъанды. Ала сыйлы Меккада башчылыкъ этип, Каабаны да сакълап, къазауатлада да алчылыкъ этип, рахат джашауда да тамадалыкъ этип тургъан къауум болгъандыла. Мухаммад Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, арабланы сыйлы юзюклеринден чыгъып, кесини юзюгюн, миллетин да андан да сыйлы дараджалагъа чыгъаргъанды. Аланы талайы талай къраллагъа башчыла этгенди. Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, туугъан джери да араблагъа да, къалгъан миллетлеге да уллу сыйы болгъан джерди. Кесигиз билесиз. Ол ауушхандан сора 1500 джыл джууукъ озгъандан сора да бюгюнлюкде да сыйлы Меккагъа миллионла бла адамла Аллахха сыйлы къуллукъ этерге джыйылып тургъан аллай бир сыйлы джерде джаратылыннганды бизни сыйлы Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам. Талай тилде да бир артыкъ кёп адам джыйылгъан эллеге, шахарлагъа Меккадача деп сёлешинеди бюгюн да. Бир кёп миллет бир джерге джыйылгъан джерде Каабадача, Меккадача деп аллай адамланы ауузларында сёзде джюрюген сёз барды, дейди. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, тыш сыфаты да бир адам бир айып тапмазча деменгили болгъанды. Ол орта бойлу адам болгъанды. Алай а аны къатында ким сюелсе да, дейди, ол андан эсе мийик, андан эсе уллу кёрюне эди, дейди. Ол не семиз, не арыкъ адам болмагъанды. Орта халлы болгъанды. Тёгерек бетли, узун боюн, акъсыл бетли, къуш бурун, тишлери тюз тизилген, кенг билекли, субай сюекли, узун къара чачлы, ариу сакъалы бла адам болгъанды. Юсюнден биз аны сирасы джазылгъан китаплада окъуйбуз. Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва салламны, кийимин айтсакъ, кийимни да ариу кийгенди, таза тутханды, кесини юсюне эс бёлгенлей тургъанды. Аны юсюнден келген ариу ийис а дух сатыучуну тюкенинден чыкъгъандан ургъанча алай ариу ийис болгъанды. Ол бир орам бла ётсе, адамла аны талай замандан да ол ариу ийиси бла танып, билип тургъандыла, былайда Аллахны келечиси ётгенди деп. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, санындан чыкъгъан тери да миск ийис этгенди деп айтылыннган риуаяла да бардыла. Аны кёзю къаллай бир джити болгъаныны юсюнден сагъынсакъ, Айша, радияллаху анха, айтханнга кёре, ол илкерге къарап 11 джулдузну санагъанды. Тюз адам алайда беш неда джети джулдуз кёре эсе, джетигейли джулдуз дейбиз да, беш не джети джулдуз кёре эсе, дейди, Аллахны келечиси алайгъа къараб, дейди, 11 джулдузну санай эди, дейди. Аллаху Тагъала анга аллай джити бир кёз бергенди. Аны бла къалмайын, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къарангыда да, джарыкъда да бирча кескин кёргенди. Кесини аллындагъын да, кесини артындан келгенни да бирча кёргенди. Аны джюрюшю да дженгил болгъанды, ол джюрюсе, джер джырылгъанча алай бола эди, дейди. Файгъамбарыбызны билек кючюню юсюнден айтсакъ, ол кесини заманында Абу Рукана деб арабланы эм кючлю гёджеблерин джыкъгъанды. Ол келиб Мухаммад файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа айтханды: «Кел, — дейди, — джыгъышыб кёрейик да, хорлагъанны динине кёчер», — дегенди. «Ёчге да бир бёлек къойну салайыкъ», — деб, алай а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны юч кере да джыгъыб, дейди, къойларын да алмайын, муслиман болуруна разы болуб къалгъанды. Муслиманлыкъны алсанг, къоюнг да, малынг да кесинги болсун деб. Аны кесини джюрютгени да, халиси да бютеу адам улугъа юлгюдю. Ол сабий заманындан башлаб къачлагъа къуллукъ этмегенди. Хауле харам ишлеге къошулмагъанды. Файгъамбар болгъунчунга дери огъуна аны адамла ичинде аты Мухаммад Амин болгъанды. Аллахдан келечилик келгенден сора уа ол тамам сейир сабырлыкъ, чыдамлы, бегимли, акъылманлыкъ, сёз усталыкъ кёргюзтгенди. Уста дипломат, кърал тамада, аскер башчы болгъанды. Ол тамалын салгъан араб халифат кесини заманына кёре джер юсюнде эм уллу, эм да эм бай кърал болгъанды. Белгили американлы астрофизик Майкл Харт джер юсюнде эм магъаналы адамланы, эм онглу адамланы тизгинлерин къурагъанында, аны эм башына салмайын амалы болмайын, биринчи башына Мухаммад файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны салгъанды. Файгъамбар орнунда да ол адамлагъа кёб сейирлик затла, муъджизатла кёргюзтгенди. Айны эки джаргъанды. Чыртда да ийнанмай тургъан сагъатларында Аллаху Тааланы болушлугъу бла ол сейирликлени Аллаху Таала анга берген этгенди, керти келечи болгъанын танытыр ючюн, кеси аллына болмагъаны ючюн, Аллахдан болгъаны ючюн. Меккада Къуддусха кече кёчгенин, кёклени башына мигърадж этгени, бармакъларыны арасындан сауутлагъа суу чыгъаргъаны, ашарыкъны кёбейтгени, ауругъанланы сау этгени, Мухаммад файгъамбар алейхиссалату уассалам ауругъанланы къалай бакъгъаны юсюнден джазылгъан энчи китабла да бардыла. Джангур джаудургъаны, аны толу болгъан тилеклерини юсюнден да кёб шагъатлыкъ этилиннген затла бардыла. Аллаху Таала анга хар Аллахдан тилеген затына джууаб табыб, халкъгъа кёргюзтген сейирликлери. Адамла аны кери урмаз, джюрегинде аз да бир адамлыкъ шарты болгъан, джюрегинде аз да бир кертини, хакъны излеген аны кери уралмазча, Аллаху Таала анга аллай сейир затла кёргюзтгенди. Биз хадиследе аны боллукъ затланы юсюнден айтханлары толуб, болуб, бошаб баргъанын кёребиз. Неда бизни заманда бола тургъанларын кёрюрге боллукъбуз. Сёз ючюн, уллу муслиман кърал къуралыб, ол джерни этеклерине джетери джазылыбды. Муслиманла кёб хазналагъа ие болурлары, Персияны алымлыгъы, Константинополь алымлыгъы, бу къралла ол сагъатда, джамагъат, дунияны башына оноу эт, дунияны башын бу къралла чачылыргъа мадар боллукъ, бу къраллагъа киши къарыу эталлыкъ тюлдю деб тургъан аллай къралла болгъандыла. Монгол аскер бла къазауат боллугъу, чууутлула бла христианла кюч алыб, муслиманла аланы этгенлерин, эджиклерлери да джазылыб болгъанды, айтылыб. Бюгюн кюн кёресиз, Европаны, немени, Американы затларына эджиклеб тебрегенбиз. Аланы халларын тартыб, ала дуния затда онглуча кёрюннгенлери себебли. Аны тышында да кёб затла болуб да бошагъандыла. Бизни кёбюбюзде бола да турадыла. Биз къараб тургъанлай, тюнене къойлары бла эчкилеринден сора джукъ байлыкълары болмагъан араблыла бюгюн бай болуб, мийик юйле ишлеб да эришедиле. Юйле ишлеб, уллу юйледен эришимликлерин Аллахны келечиси айтханды. Узун юйле ишлеб да эришедиле, келир заманланы шахарлары деб, 200 километрден узун болгъан юй, орам, аллай орам къураргъа шахарлада аллай шахарла ишлерге излейдиле. Ол хадиследе айтылыныб тургъанды. Хадиследе айтылгъаныча, биз да къараб тургъанлай, сабийле уллулагъа оноу этиб, уллуладан эсе сыйлы болуб, сабий атасына, анасына бий, кесин бийча джюрютюб айланнганын Аллахны келечиси бизге айтыб эшитдирген эди. Къозлау мал джайыллыгъы, рибаны джайыллыгъы, кёресиз, бюгюн кюн хар зат анга байланыб турады. Рибагъа байланыб, болгъан зат аны бла баргъанча алай барады. Бу затны айтханды Аллахны келечиси бизге, ахыр заман джууукъ болса боллукъларын. Адамла юйлерини ичинде итлени тутадыла. Бу затла да айтылыннганды сабий ёсдюрмез ючюннге. Эр кишилени магъаналары аздан аз болады. Билим кёб болуб, алимле аз болгъандыла. Билим, къалайда да билим излесенг, билим кёрюрчады. Алай а керти алимлени саны, алгъыннгы джюзле бла, мингле бла километрлени джюрюб барыб, билим излеб алгъан билимни дараджасына джеталмайдыла. Юйлеринден къобмагъанлай окъуб тургъанла да, билимге джол кёб болгъанлыкъгъа, алимле аз боллукъларын айтханды. Энтда башха затлада да болуб да бошагъандыла, энтда боллукъдула. Алай а Мухаммад файгъамбардан, саллаллаху алейхи ва саллам, къалгъан муъджизатланы эм сейири, сейирликлерини эм сейири не затды десек, эм да ол, джамагъат, эм уллусу ол 23 джылны ичинде эниб келген сыйлы Къуранды. 23 джылны ичинде эниб келген сыйлы Къуран бютеу да муъджизатды, бютеу да сейирлик затды. Ол китабда биз кесибизге тюз джорукъ табарыкъбыз. Озгъан затланы, келлик заманланы юсюнден тюшюндюрюрча хапарла да кёрлюкбюз. Алимле джангы ача тургъан илму излемлеге да тюртюллюкбюз. Къуранны окъусакъ, ол бизге джан рахатлыкъ боллукъду. Къарангыдан нюрге чыгъарлыкъды, ауруубузгъа дарман боллукъду. Талай ёмюр кетсе да, алимле тохтаусуз Къураннга тафсирле, шархла, хадислеге шархла джазадыла. Талай ёмюрле ётгенден сора да бюгюн кюн Къуранда джангы затла чыгъыб барадыла. Заманда бола тургъан джангы затланы Къуран кёргюзтюб келеди бизге. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва салламны, джашау джолуну юсюнден джангы китабла да къурайдыла, эски китабла да джангырадыла. Багъалы къарнашла эмда эгечле, келигиз, биз да сыйлы файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, суннасы бла сирасын, тарихин юйреннгенден эринмейик, артха турмайыкъ. Ол бизге кёб ашхылыкълагъа джол ачарыкъды. Бош заманыбызны аны айтханлары бла, аны юсюнден айтханларына эс бёлейик. Хар атламыбызны, хар ишибизни аны буйрукъларына кёре этейик. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, сёзюн кесибизге юлгю этейик. Эринмейин, келечибизге, алейхиссалату вассалам, кёб салауатла салайыкъ. Аны кесин да сюейик, асхабаларын да, ахлуларын да сюейик. Ол керти иманданды. Аллахны келечисин, аны юй ахлуларын сюймек, аны асхабаларын сюймек, ол керти адамны иманынданды. Аллахны келечисине кёб салауат салыучу болсакъ, Аллаху Таала бу затлагъа бизге себеб этерикди, джюреклерибизни ачарыкъды. Аны джорукъларын тутайыкъ, бир-бирибизге да керти муслиман къарнашла болайыкъ. Нек десенг, бизни къарнашлыгъыбыз Къуран бла да, сунна бла да бегиб келеди. Аллаху Таала да Къуранда айтыб бегитеди муслиманла бютеу да къарнаш-эгечча болургъа керек болгъанларын, бир тёнгекча болургъа керек болгъанларын, бир тёнгекде инджиу болса, къалгъаны инджилгенча, алай болуб, бир-бирлерин сюерге керек болгъанларын. Аллаху Таала барыбызны да бир-бирибизден разы болуб, ол дунияда сюйген файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, байрагъыны тюбюнде джыйылыб, мийик джандетлеге ётерге Аллаху Таала барыбызгъа да кеси болушсун. التوبة من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.